musim kini, hiyo deulah musibah datang, ndak dapat akan dena di badan diri, kadai tabuka pasalangan ondeh na duduk taman ruang dalam kedai rintang juga mangsa panjang hari lamu cuy kau nyatakan selesai antah pola nan kata jadi lamu cuy kau nyatakan selesai antah pola nan kata jadi mengadukan mengadu batenggang kabatenggang suok di dalam samu tahu samu sanasib si dagang malang suok joki dalam samu tahu samu sanasib si dagang malang. Sambil berdoa kanan kuasa Tuhan kuasa tolonglah kami usalamu pada candoiko eloklah baan candu nanggari nak jam cuiko yo salamonyo eloklah baan candu nanggari nak jam cuiko yo salamonyo. Duduk taman wang dalam kadai rintang juga mang sepanjang harinya lamu cuiku nyato kasansai antah pola nan kata jadi elok labaa cando negari nak jan cuiku kami selamunya mengadukan mengadu batenggang kabatenggang suuk di dalam samu tahu samu sanasib si dagang malang suuk joki dalam samu tahu samu sanasib si dagang malang. Iban
salamonyo eloklah baang cando nanggari nak jancui koyo salamonyo. Kampung di lotas silang ayah jaman dea co amambayang padahnya hidup jadi pamenan antah apabila nasib berubah elok-elok bagari tangan biaden jalan kampung nanti asalkan dapet sesuatu nasi para sayang siana dagang nasib tak gantung di badan surang usah dia rodung sana akan duang sampai bata dua jobalin ijo sana di tangguang surang jauhnya kampung di lotas silang ayah jaman dea co amambayang padahnya hidup jadi pamenan antah apabila nasib berubah elok-elok bagari tangan biaden jalan kampung nanti
sampai batang dua coba lindu.